Nuevo Fiebre, mira dónde andamos hoy, mira, San Lorenzo, Puerto Rico, PMS, son las 8 de la mañana, todavía ni han llegado los muchachos, pero hoy es un día largo, mira, me tiré de Orocovi para San Lorenzo, después de San Lorenzo para Orocovi, y después voy de Orocovi para Canóvana, de Canóvana a Orocovi, porque pues, como todos saben, mi hijo cumplió años, y él quería ir para el hipódromo, pues los muchachos tienen un nuevo proyecto, que lo quieren presentar en Palfiebru, así que tenía que llegar aquí, así que madrugué, llegué aquí, para poder tomarle algunos visuales al proyecto nuevo de los talleres de PMS para luego cumplirle el nene y subir la canovana. Nada, gracias, estos son los sacrificios que uno hace, ¿verdad? Por llevar el contenido a ustedes, los fanáticos del deporte. Estoy agradecido con el apoyo. El video que grabamos con Salva va muy bien, así que nada, espero que estas cositas les gusten y ya saben, porque la fiebre nos mueve, síguenos, deja tu comentario, importante, deja tu comentario. Si te gustan este tipo de videos, mira, deja tu comentario por ahí para que YouTube nos siga posicionando y recomendando. Nada, porque la fiebre nos mueve, PalfiebruTV. Bueno, dicen que el que madruga, Dios lo ayuda. Pues yo madrugué hoy de más para venir a hacer este shooting. Salí sin gasolina en la guagua y dejé la cartera, así que lo único que había era tache móvil. Los primeros 3 puestos de gasolina no tenían tache móvil. Eché gasolina casi, eché gasolina en Calle y casi estaba empty. Llegué a PMS, hice el intro y me percato que dejé el chip. Me traje 2 cámaras de fotos. En una dejé el chip y en otra dejé la batería. Así que tuve que ir a un Walgreens a comprar un chip. Así que pues, ya estamos negativos, pero cosas que pasan.